Lap. Aja la, Ustad ro dhâddhi anu, la kan lepas ajib pelaku lho. Ah, Ustad alako dâ' tor kantor tangki. Dâ' pabrik kan harus, memang pabrik itu harus ada ijazah. La kala nèka. Tapi kan sè penting kan maso' pada akhir, Ustad. Alhamdulillah, kaulâ maso'. Yang sè jiblak, sè jiblak kaulâ nèka pas kalèro. Ah, kalèro. Pas kalèro orèng ding, orèng pènter. Maksudnya nilai-nilai saè. Nilai saè. 10 sadhâjâ. Sampè' bhâsa Inggris nèka 10. Terus, terus. Ampon kaulâ nèka bi' sè ghâdhuwân anu nèka. PT, bi' anu. Sè ghâdhuwân, èngghi, sè ghâdhuwân PT nèka manajer, manajer ngaran. Kaulâ èsoro neng compo' nèka. Èsoro ngajhâr bhâsa Inggris untuk anak nèka. Ah, terus, terus. Ngèrèng ngopi bareng di podcast Suramadu, Suara Madura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa, pangghi polè sareng channel AADJ di podcast Suramadu. Kali ini, kali mangkèn, dân kaulâ ngopi bareng sareng salah satu ustad. Beliau malang melintang pernah berada di ibu kota Jakarta mengadu nasib. Ya, cukup lama abit bâdâ Jakarta. Kita akan belajar banyak pengalaman-pengalaman beliau selama bâdâ Jakarta. Tetapi entah kenapa pada akhirnya beliau pulang atau palèman dâ' dhisa dan sekarang menikmati masa-masa tuanya bersama putra-putri è dhisa bân sudah merasa pas, cocok, nyaman bâdâ neng Madhurâ. Kita akan tahu apa bedanya hidup bâdâ neng kota bi' Madhurâ nèka. Baik, langsung saja kita akan ngobrol banyak, kita akan belajar banyak pada pengalaman beliau, Ustadz Ahmad Junaidi. Kadhi napa kabar, Ustadz? Alhamdulillah, saè, saè, saè. Nah, mangkèn kan lojom osom ojhân, Ustadz. Kadhi napa? Tani, pertanian? Pertanian mangkèn alhamdulillah ghi molaè lakar sè èarep nèka ojhân. Ternyata ojhân lakar la ampon cokop mangkèn. La molaè bisa ya anu ghi, la start ghi. Alhamdulillah nèka mangkèn masalah ojhân. Lakar sè èarep Èarep-arep. Kan èngghi. Sampèyan nèka kan dhimèn abit bâdâ Jakarta. Oh, èngghi. Alhamdulillah. Abit kaulâ. Kira-kira tahun sanapa ta, Pak? Berangkat ke Jakarta? Kurang lebih nèka tahun 90-an, manabi ta' kalèro. 90, 2000, 2010, 2020. Berarti 30 tahun yang lalu? Kurang lebih, èngghi nèka kurang lebih. Oh, omor sanapa mangkèn perkiraan? Oh, kaulâ sekitar 40. Sanapa dâ' nèka? Ah, 40, masa 40? 50 kurang tung nè. 50. Sekitar nèka, lah. Iya, Pak. Berarti 49. 49. Jhâ' ta' 50, Tat. Napa? Èngghi, tetep 40. Mon koca' 50, anu, Tat. Mon koca' 49, bhenten. Acèthak pampak. Justru neng nèka. Padâ bi' arghâna kalambhi nèka mon lakar kurang makè kurang 100, 49. 49, nanti kelihatan kadhi, ah, 40. Nah, ternyata 9, Bu. Ternyata 9 nèka èsempen. Èsempen. Berarti kila omor 50, Tat. Kurang lebih. Tapi kayak lumayan kelihatan omor 30, Tat. Èngghi. Artinya dâ' bâdâ orèng binè' nèka lagi segi poron nèka. Ki poron boleh. Pokok sè nganca dâri binè' kaadâ', ki poron. Mon dâri kaulâ lo' bângal ca-nganca. Dâri omor nèka takolo'an. Ah, ki. Tahun 2000, tahun 90 ke Jakarta. Nèka bâkto nèka la start sudah berkeluarga napa teppa' ghi' bujang, Tat? Kaulâ è Jakarta nèka bujang. Bahkan kilo sè anyama terro dâ' rèng binè' kilo terro. Kilo terro. Dâri pondhuk, kaulâ keluar dâri pondhuk nèka langsung ke Jakarta. Berarti omor nèka 24-an, ghi. Istilah lèkoran saghâmi' sanèka, ghi. Kurang lebih, kurang lebih sanèkaan, kurang lebih. Berarti kilo keluarga teppa' nèka Jakarta. Punten. Aduh, ke Jakarta. Terus, nèka. Dâri nèka selama di Jakarta, Sanapa taon lalu kemudian akaluarga? Nèka jarak sanapa taon? Kaulâ è Jakarta nèka sekitar abit jhughân. Bahkan sebelum keluarga? Sampè', èngghi, sebelum keluarga nèka kurang lebih sampè' 5 taon. Oh, 5 taon di Jakarta. Èngghi, bâdâ Jakarta. Karena kaulâ manabi ta' kalèro, keluarga nèka omor 30-an. Omor 30, sekitar 5 taon. Èngghi, sekitar 5 taon. Sebelum keluarga napa kelakuan-kelakuan di Jakarta? Kaulâ bâdâ è Jakarta nèka jungkir balik. Hah? Salah kaulâ sè èkalako èngghi ngoli, ngoli dâ' orèng. Pertama nèka alako satè dâ' Kak Maon, sè anyama Kak Maon nèka lakar bâdâ neng Lobang Buaya lambâ' nèka. Èngghi. Èngghi, bi' kaulâ Jakarta nènggu kennengnga obâng. Ternyata kennengnga lako. Oh, kennengnga lako. Obâng sobung. Kaulâ alako sataon nèka, alako satè nèka 0% lo' ollè obâng sanapa. Sataon? Sataon. Tapè kan èlong-polong bi' jhurâghân, Tat. Sobung bi' kaulâ pènter to. Selalu pènter, kaya sobung. Sampai keluar ngelo' kèng hanya ngibâ kaos bi' kalambhi to. Sobung ponapan. Jadi menarik, mon seumpama ternyata Jakarta nèka lako bânnè obâng. Aduh. Èngghi, bi' kaulâ nyangko kennengnga obâng. 1 tahun satè, terus kemudian alako napa polè selain sebelum anèka, keluarga nèka? Alhamdulillah, kaulâ ghi pas ngèrèng orèng Jhâbâ, ngèrèng bangunan. Ngèrèng bangunan, ghi lako bangunan. Ngoli, katakan ngoli bangunan. Ngoli, èngghi, ngoli bangunan. Abit jhughân nèka, kurang lebih nèka sampè' sataon. Sataon. Èngghi. Begitu kaulâ ngoli sataon, pas kaulâ nèka bâdâ orèng nyo'on sopajâ ngajhâr, nyo'on ghuruna. Oh, nyo'on ibarat ghuru, èngghi. Lah, merintis mulai dari pertama, dari na'-kana' ngajhi nèka mulai sèttong, pas duwâ'. Akhirnya kurang lebih sampè' 100 na'-kana' ngajhi nèka. Jumlah sè na'-kana' ngajhi nèka? Èngghi, 100. Lah, nèka neng tempat nèka tempat merintis. Èngghi mata tempatna nèka? Neng Pegangsaan 2. Oh, Pegangsaan 2. Pegangsaan 2, èngghi. Èngghi, terus? Sampè' kaulâ nèka sareng orèng nèka èparèngè tempat. Èparèngè kennengngan, nah, rèken. Èngghi, èngghi. Èngghi sampè' èpribadiaghi dâ' kaulâ rèken tempat nèka. Sampè' èparèngè roma. Oh, compo' nèka? Compo', èngghi. Pas bhâreng langghâr otabâ mosollana? Èngghi, sampè' mosolla, mosolla nèka dâri langghâr biyasa gubuk nèka. Samangkèn nèka dhâddhi masjid. Oh. Samangkèn nèka dhâddhi masjid mewah. Alhamdulillah. Berarti awal arintis untuk bâdâna santrè-santrè ngajhi na'-kana' nèka sampèyan? Èngghi, mulai dari awal. Mulai dari sèttong, pas terus kedua, terus sampè' rèken begitu padat neng perkampungan nèka, kan anyar perkampungan nèka. Oke. Èngghi, terus sampè' atosan. Bâkto nèka tempat sè bhâdhi tempat ngajhi nèka napa? Macem napa? Hanya semacam langghâr biyasa. Langghâr biyasa. Dari tripleks nèka? Dari, pokok èngghi dari tripleks. Dari langghâr-langghâr Madhurâ'ân kissa. Èngghi dari kissa. Mangkèn sudah dhâddhi masjid. Mangkèn nèka alhamdulillah dhâddhi masjid mewah mangkèn. Apa dinaghi palèman, ta? Èngghi, dinaghi palèman. Kan dhâddhi takmir otabâ anu kissa, ta? Èngghi, napa kaulâ rèken ghi' pagghun, rèken ghi' bâdâ Jakarta. Sama cè' lebur ghi' bâkto nèka, èngghi napa kissa? Sampè' pernah mengadakan imtihan kaulâ. Oh, bâdâ madrasah juga? Ghi' sobung, cuma bi' kaulâ napa ècampurin sareng pelajaran nolès dâ' papan. Oh, anggep pra madrasah dâ' nèka. Èngghi, bisa dâ' nèka. Cuman rèken bâktona bânnè sèyang, èngghi lastarè ngajhi. Èngghi bi' kaulâ èajhârin sambi nolès. Pokokna sistem madrasah kissa. Sistem madrasah. Èngghi. Nèka sapa taon? Sataon. Oh, sataon. Èngghi. Begitu akhir tahun, kaulâ sampè' pernah mengadakan imtihan neng nèka. Imtihan. Èngghi. Didukung oleh masyarakat, oleh sesepuh kissa. Sesepuh kissa. Èngghi. 1 tahun ajhâlân. Terus, mon samangkèn pendidikan madrasah bâdâ kissa? Samangkèn è kissa nèka sobung. Oh, berarti sè terros ajhâlân nèka bentuk masjid mangkèn. Bentuk masjid mungkin na'-kana' ngajhi nèka, alhamdulillah. Ghi mungkin di antarana kan lo' terros, ghi karena tadâ' pengelola, termasuk contoh sampèyan seandainya terus bâdâ kisah, mungkin bisa. Insyaallah napa ghulâ, cè' ghulâ lambâ' napa bisa ghi akadhi terro napa kisah? Rèng pikiran terro abisnis ya. Terro dâ-padâ ghi orèng. Terro pas ghi ngajhâr ghi dâ' nèka sabârâng bâdâ. Bi' ghulâ padâ ècoba duwâ' nèka. Dicoba, ha. Bahkan kelakuan duwâ' nèka mon pasèttong lakarkan makè ka'imma tetep lo' bisa, Tetep lo' bisa. Tetep lo' bisa. Ghulâ rèng hanya lo' parcajâ ècoba. Ngajhâr sambi abisnis. Sambi abisnis. Begitu abisnis, ghulâ nèka ngangko' bhârâng bâdâ neng jhâlân nèka ternyata macet. Macet sampè' Isya. Rèbet dâri bâktona ngajhi. Prèyèt. Ampon nèka. Èngghi, Pak. Tèbâ sèttong lo' èkollè. Sèttong lo' èkollè. Èngghi. Berarti memang harus, sebetulnya harus pilih salah satu. Seharusnya, èngghi. Aladhin umat è kisah, napa bisnis ya? Èngghi, justru nè kepikiran ghulâ pas ginjung ka kassa. Sanyata napa ghulâ kèng terros ngajhâr, lèkèn la ajuwangaghin aghâmana Allah. Ampon, insyaallah nèka. Oke, oke. Cè' rèng sanyata bi' Allah Ta'ala panèka, nèka ètangghung mon aslina. Oke, oke. Kèng, Pak, ghulâ nèka lo' parcajâ terro. Pola anu, ghi, teppa' nèka tadâ' bu nyaèna pola, Tan. Èngghi, alhamdulillah, bâkto nèka la kala sobung. La kala sobung, èngghi nèka sè ghâbâyân anu pola. Èngghi, cè' rèng kilo mangkè bu nyaè lambâ'. Tarè sambi pi kopi, Tan. Aduh, la, la, la. Ghulâ la kala ghi, cè' anu lagi ginjung pikiran. Oke. Èngghi. Berarti mungkin itu sudah jalan, Tad. Artinya sampean ingin berusaha untuk coba berbisnis sambil anu, ternyata memang harus salah satunya harus dipilih, harus dikorbankan. Pasti tidak nih. Ki, sepon selesai nikah, 5 tahun kemudian sampean kan akeluarga. Akeluarga tapi. Nèka langsung di bâkto dâ' Jakarta, napa ghi' bâdâ è Madhurâ, akeluarga sempat ajhâlânnaghi kaodi'ân è Madhurâ napa dâ' gimana? Napa langsung ke Jakarta? Èngghi, lèng ghulâ, alam ghulâ lambâ' nèka la kala bâdâ è Jakarta. Sobung ghulâ la kala manabi bâdâ Madhurâ nèka kadhi kadhâ' labu di ata', ghi sè lo' nèng panapa-napa sè anu. Lè-tolèan, nih. Getton. Apa sè èkalako? Apa sè èkalako dâ' nèka? Èngghi langsung è bâkto bi' ghulâ. Langsung teng-teng ghi, kan? Èngghi, jhâ' rèng la, èngghi la. Napa kisah? Nah, na'-kana' ngajhi berjalan, pas terus, pas kennengngan ghulâ ghi' èparèngè sareng orèng. Ghi', Neng Pegangsaan Dua nèka? Ghi' neng Pegangsaan Dua nèka ghi' èparèngè tempat napa kisah. Ghi' sè molè bârâ jhughân, napa arè kan ghulâ lo' ginjung nèka, èngghi la, insyaallah sukses. Napa kèng lakar terros-terros ajhâlânnaghi kèng aghâmana Allah neng ka'issa'. Ghulâ nèka la ampo Allah nawah pikiran. Anu, ghi' ngodâ lambâ' ampon. Èngghi. Berarti teppa' nèka akeluarga, ghi' sempat akeluarga, ghâdhuwân keluarga, ghi' sempat aladhin ngajhi nèka? Èngghi, ghi' sempat abit jhughân. Oh. Abit. Lumayan. Terus bisnis napa, Pak, nèka? Lah, asal ghulâ ghâdhuwân keluarga, ta' èngghi. Ghulâ harus setiap harinya nèka mengeluarkan belanja, napa bisa. Kebutuhan. Ghulâ kebutuhan sehari-harinya nèka. Jhâ' rèng ngajhâr ghulâ ya lo' pakè aturunan, lo' pakè napa bisa, gratis kèng hanya ajuwangaghin ongghu-ongghu lèkèn ajuwangaghin. Ghânèka kèng. Akhirnya dari sisi ekonomi harus, Dari ekonomi nèka ghulâ harus setiap harinya pas coba ghulâ rèken alamar dâ' PT gitu. Oh, PT. PT, èngghi. Napa? Toman. Alamar napa nèka? Nèka, anu, napa kisah? Alako neng pabrik Honda ghulâ. Oh, lambâ', èngghi. Istilah ahas, anu, dâ' nèka. Èngghi. Ahas. Èngghi. Spare part Honda. Spare part Honda, èngghi. Kèng ghulâ bagian anu kisah, bagian rim, napa kisah? Kampas. Kampas rim. Kampas, kampas rim, èngghi. Sempat maso' ya, alako nèka? Èngghi, abit jhughân. Neng daerah gimana? Èngghi neng daerah kisah jhughân, Honda Kadhâjâ kisah, dari anu nèka Kadhâjâ kan bâdâ Honda, ghulâ maso' neng nèka. Semua abit jhughân. Berapa tahun? Lokasi anu paling abit nèka setahun gitu. Setahun? Setahun, èngghi. Sistem gaji bulanan, Ki? Sistem gaji bulanan, èngghi. Teppa' nèka, gaji bulan nèka cukup napa dâ' gimana? Èngghi, gaji bulanan nèka alhamdulillah. Karena kaulâ nèka la-kala berangkat rèken dâri pondhuk, bânnè rèken dâri asakola. Sampè' bâkto nèka kaulâ napa? Ijazah kaulâ hanya rèken napa, Kisa? Bânnè ijazah dhibi' rèken. Anu, fotokopi. Ajiplak. Ajâ la, ustad ro dhâddhi anu, rèken la kan lepas ajiplak kaulâ. Ah, ustad alako dâ' kantor tangki. Dâ' pabrik kan harus, memang pabrik itu harus ada ijazah. Nah, kalau nèka. Tapi kan sè penting kan maso' pada akhir, Ustaz. Alhamdulillah, kaulâ maso'. Yang sè jiplak kaulâ nèka pas kalèro. Ah, kalèro. Pas kalèro orèng ding, orèng pènter. Maksudnya nilai-nilai. Nilai, saè. 10 sadhâjâ. Sampè' bhâsa Inggris nèka 10. Terus, terus. Ampon kaulâ nèka bi' sè ghâdhuwân anu nèka. PT, bi' anu. Sè ghâdhuwân, èngghi, sè ghâdhuwân PT nèka manajer, manajer ngaran. Kaulâ èsoro neng compo' nèka. Èsoro ngajhâr bhâsa Inggris untuk anak nèka. Ah, terus, terus, terus. Kemalingan. Lah, ini bapak kan sudah nilainya kan 100, 10, 10, Ustaz. Bagus. Bagus. Lalu terus gimana sampean? Èngghi, kaulâ lo' bisa dâ' nèka. Karena kaulâ terus terang, neng tempat kaulâ nèka ngajhâr jhughân, la kan apa adanya. Kaulâ èsoro marè alako kan marè maghrib nèka, rèken anggep marè maghrib nèka. Èsoro ngajhâr ellès ana' nèka neng compo' nèka. Kenapa kaulâ pènter ongghu? Nèka ollè tambahan rajâ. Tambahan ceper aja, oh, rajâ. Èngghi. Cè' bhâsa Inggris èsoro ajhârraghi dâ' kaulâ. Mèlo nyo'on aghâmana bhâi, Tat. Saya siap kalau untuk agamanya. Kalau bahasa Inggris, saya sudah mulai lupa ke diri, lo nèka, Tat. Kaulâ lambâ' nèka dâ' nèka. Bâkto bhâsa Inggris nèka lo' parèngaghi dâ' kanca kaulâ. Farisi. Farisi nèka ghi' bâdâ neng Jakarta. Oh. Bhâreng kaulâ nèka. Bener, Tat. Èngghi. Kalèro lo' èparèngaghi dâ' Farisi bi' kaulâ. Napa èparèngaghi dâ' Farisi berjalan. Bagi kanca kaulâ. Èngghi. Tapi kan terbongkar ndak waktu itu, rèken maksud ijazah itu? Oh, bhunten. Bhunten. Alhamdulillah, bhunten. Kèng kaulâ nèka mengundurkan diri dari anu nèka. Jhâ' rèng la èpaksa malolo rèken, la èsoro ngajhâr terros. Soro ngajhâr ellès ana' terros. Jhâ' la ustad sampèyan. Lah, nèka maksudnya memang ongghuwân nyo'on ajhâr ka sampèyan kèng malè dâ' napa sudah ada indikasi kèng ngetes sampèyan? Bhunten, asli. Asli kèng terro anu, asli, ingin ngellèsaghi ana'. Bisa duwâ' è compo' nèka lakar kèng asli soro ajhârraghi. Soro ngajhâri ngellès, kaulâ soro hadir. Sedangkan kaulâ, alasan kaulâ bânnè kèng hanya lo' poron. La kala na'-kana' ngajhi nèka la kala bânnya'. Na'-kana' ngajhi nèka è compo' nèka sampè' atosèn sampèyan masa mbuwângnga. Sabânnya' pas kadhi napa? Sanapa taon, Ustaz, bâdâ neng nèka? Pabrik, setahun. Pabrik ini. Setahun. Setahun kaulâ èngghi, setahun. Berarti la setahun. Pindah tempat. Akhirnya lako napa nèka? Kaulâ akhirnya kaulâ ngèrèngaghi bisnis dâ' kanca. Rè-sarèyan. Èngghi, rè-sarèyan. Terros rè-sarèyan. Besi, besi tua ada nèka? Besi tua, èngghi. Èngghi, sebelum rè-sarèyan kaulâ nèka anu, napa kisa? Ngoli. Kèng terro onènga bhârâng nèka ngoli lambâ' dâ' tarètan kaulâ, dâ' ipar kaulâ. Bâdâ neng Tosan nèka. Ngoli kaulâ pas koli nèka ghi' sobung berangkat. Kan koli nèka bânnya'. Bâdâ kalèma'. Oke. Sè berangkat kaulâ kadhibi'. Maksudnya sè berangkat ka kamma? Ka Jakarta nèka. Oh. Dhâddhi koli nèka ghi' bâdâ bânnya', bâdâ Madhurâ. Ah, pas sedangkan bhârâng bânnya' toron, atrek-ketrek. Pas kaulâ kadhibi'. Oh, nèka sè motorona bhârâng setrek nèka jhâ' lè' kadhibi'in. Aduh, kaulâ nèka ngoli kadhi' nèka sareng, jhâ'. Oh, aduh, Pak, awal ngoli, kresna, ternyata. Napa sè patoron? Aduh, teppa' nèka teppa' dâ' tema. Tema antep setrek, èngghi. Sobung bhârângnga kadhibi'. Kalako nèka? Kaulâ mè' pa' 2 arè kalowar. Lo' kowat. Kan terros, Pak. Èngghi. Alako nèng 2 arè. 2 arè. 2 arè nèka kaulâ langsung mènta jadwal harga-harga barang. Lo' dhâddhi kuli, terro dhâddhi bos, wè. Èngghi, la terros nèka rè-sarèyan. Terro rè-sarèyan dhibi'. Èngghi. Jhâ' la, aduh, jhâ' la setrek sampèyan, setrek. Marè matoron è compo' pas kaulâ ngèrèm dâ' Tanggerang. È Tanggerang nèka matoron dâ' nèka polè aterraghân polè. Kaduwâ bi' jhârâghân, kolin mè' sobung berangkat bân Madhurâ. Ampon kaulâ langsung kapok dâ' nèka. 2 arè plek kaulâ lo' abit-abit, ampon lo' anu polè. Wajar berarti koli. Langsung kaulâ nyo'on jadwal, mon harga ini berapa, harga ini berapa. Atanya beberapa macam aluminium, mulai dari pelat, rongsok, sampai siku, sampai apapun semuanya bi' kaulâ catet. Pas kaulâ marè nèka berangkat dhibi'. Rè-sarèyan dhibi'. Rè-sarèyan dhibi' nang kaulâ sepeda engkol ghi sih, Lè'. Ajhâlân kaulâ. Ajhâlân, ajhâlân kaulâ rèken alhamdulillah èparèngè ollè, èngghi, èparèngè ollè. Walaupun ghân 5 kilo, pertama 6 kilo, cuman kèng nyaman dâ' kersen dâ' abâ' nèka nyaman. Nyaman, lalu ya atur-atur orèng, katakanlah nèka. Èngghi, walaupun kèng 15 kilo dâ' nèka kan orèng kampong ghi sè lo' onèng arghâ. Kadhângan bisa arghâ abâdhâ 5.000 dâ' nèka per kilona. Bi' kaulâ èaso'aghi dâ' ipar kaulâ nèka lambâ'. Ghi kadhângan mon 15 kilo, mon kan lè' katèla dâ' nèka. Cuma lambâ' ollè 150, ollè 100 dâ' nèka. Kala anu ghi, napa istilahna kilo kadhi mangkèn, mangkèn kan. Oh, mon mangkèn, jhâ' ghi' rè-sarèyan. Bos dhibi' mangkèn sè toron ka lokasi. Bos dhibi', empon. Na' buwâna ghi' sètorraghi ka bos. Bos la toron dhibi', la ta' mèlo ponapa mon samangkèn. La bânnya' sè nyarè, ghi' kala arghâ. Jhâ' arghâ nèka langsung tèngghi. Pa' ghulâ, Pa', ompamana rè-sarèyan ghi' èaso'aghi ka bos. Ka' kamma. Abit, Tat? Rè-sarèyan dâ' nèka, Tat? Wah, abit ghulâ nèka. Sanapa taon? Alhamdulillah, abit bâdâ kèng 3 taon. Lebbi, lebbi. Terus? Ghi' sampè' sekitar 7 taonan. Dari sisi ekonomi teppa' nèka dâ' gimana? Alhamdulillah. Alhamdulillah, èngghi, alhamdulillah, èparèngè saè. Rèken ghulâ sampè' èkènèsèrèn anu, ghulâ kan ngontrak nèka. Padâ ngontrak tang ghi' sakamar èdhing. Sèttèng sebelah ghulâ nèka jhârâghân. Jhârâghân rajâ nèka. Lè bhâreng nèka èparèngaghi dâ' ghulâ, ghulâ tanpa modal dâ' nèka. Empon, ollèna ghu kardi' dhiddhi' jhâ' bhâreng attonan ghi' sa. Ghulâ lo' amodal neng nèka. Empon la langsung. Lebbi disengano aku mendhâ'aghi. Èngghi, jhâ' rèng la akadhi tarètan nèka mon la èghi tatangghâ. Èngghi. Adhu, la, wah, èkènèsèrèn kana' nèka. Abit ghulâ berjalan bi' nèka. Ya, alhamdulillah, rèken kadhângan 5 kintal dâ' nèka. Nèka bhâreng-bhâreng napa nèka? Bhâreng anu nèka, bhâreng napa? Aluminium, cuman campuran bessè. Dhâddhi ghulâ ghi' mèlè neng nèka. Èngghi ghi' naghu magnet ghi, mon sè lo' cegghâ' berarti nèka maso' aluminium, maso' kenapa nèka, nèka. Nyontir, nyontir bhâreng èngghi. Nah, hasil rajâ ghi dâri nèka. Oh, dâri nèka alhamdulillah ghulâ rèken èparèngè cokop. Ghi di samping nèka, nèka kan kadhângan seminggu sekalian, kadhângan 3 arè sekalian ya nèka dâ' ghulâ. Èngghi mon teppa'na bâkto tadâ' ghulâ ghi' akeliling sepeda. Èngghi rè-sarèyan. Toman sampè' dâ' pondhuk kopi nèka rè-sarèyan ghulâ asepedaan engkol. Sepedaan engkol anu ghi sa. Pas mangghi jhârâghân rajâ. Èngghi ghulâ sepeda ètaro marè nang kocè. Jhâ' jhârâghân rajâ pas rokon dâ' bi' orèng tukang sepeda ca'na ghulâ. Ternyata mobil nèka bâri luar. Enten dâ' anu dâ' nèka kèng la taro. Pokok ghulâ mon lè parèngaghi soro lèngghi la apa lèngghi, èngghi sal adungèng bi' ghulâ abit-abit. La bhâreng nèka bisa èparèngaghi dâ' ghulâ. Di bos nèka? Èngghi. Alhamdulillah. Èparèngaghi dâ' orèng laèn, orèng laèn nèka nyo'on bâtè palèng dhiddhi' 500. La nèka bos nèka lo' ghellem. Bi' bos nèka ghulâ soro nyo'on bâtè 100, bahkan bi' 50 rupiah, tong-ngettong. Perlu sekilona, bânnè tong-ngettong, per sekilona. Per sekilona. Èngghi, ghulâ jhâreng la terro kennal, èngghi èlajâni bi' ghulâ. Terus? Ternyata bhâreng nèka sè kalowar bânnè kèng hanya du truk. Mungkin lèma truk nèka bâdâ. Èkalako, Pak, mèngkè, mèngkè? Èkalako bi' ghulâ. Terus hasil dâri 100 nèka dâ' gimma monggo sampèyan? La ghulâ nèka ngala' bâtè 100 dâ' orèng nèka. Ghulâ bisa nèka abâtè korang lebbi 4.000. Ngolok 5.000. Karena orèng nèka lakar lo' onèng bhârâng. Jhâ' rèng napa kisah aluminium teppa' ka tebbel, ta' ènggi. Bi' orèng nèka ènyangghu anu, ènyangghu napa jhâ' èkento ghi, jhâ' Sorbhâjâ nèka napa? Nyangghu perunggu. Oh, nyangghu perunggu. Nyangghu perunggu. Aluminium nèka kèng teppa' ka tebbel. Oh, orèng lo' onèng. Lo' onèng. Sabri arghâ orèng dhibi'. Ènggi kaulâ lo' sala. Kaulâ la lo' sala asa molè. Ènggi jhâ' rèng lè' taker orèng, orèng sè naker kaulâ, kaulâ anu. Aku mè' abil mobil sampèyan. Èkonè'en sareng bil mobil berkali-kali nèka lo' dek marè, ca'na kaulâ. Terus sepeda tetep ètaro? Duh, sepeda nèka sabâ' è attas mobil. Ènggi, nèka pengalaman. Nèka, alhamdulillah. Pengalaman sampèyan neng istilah rè-sarèyan. Tapè kaulâ mèreng jhughân sampèyan nèka sempat, Mas, adhâghâng neng pasar. Oh, oke. Terus jhughân sempat ajuwâl bubur. Napa? Macam banyak ini pengalaman. Oke, kaulâ la kala napa kisah. Sal rè-sarèyan nèka kaulâ napa? Keluar dari ngajhâr. Oke, jungkir balik. Terus marè sarèyan nèka ghi' kaulâ mangghi plastik nèka èkarogi kaulâ. Ah, oke. Kalagan plastik. Oke, èkarogi. Sampè' sisa otang. Oke, modal mè' modal orèng kaulâ ngènjhâm. Oh. Modal orèng. Orèng malah mènta bhâdhâ per kilona kaulâ. Kaulâ dhibi' ghi' rogi, apa polè aberri' rèken modal kaulâ. Ènggi kaulâ din-budin bânnè modal bhâdhân orèng, amodal buru. Buru ghâllu. Mula buru nèka ènggi. Èrè sarè bi' orèng. Berarti kan pas mangghi plastik. Asal lo' sebelum lo' teman plastik. Ènggi jhâ' la napa' saos. Oh, napa' saos. Kèng ono kan plastik nèka. Plastik, ènggi. Plastik. Ah, ghellâ' modalin orèng mangkèn hètè bel modal buru. Oke. Nah, terus marè nèka pas sempat pindah lako. Sampè' napa tempat kaulâ kèsè' bi' kaulâ èjuwâl. Kennengngan napa? Roma kèsè' èjuwâl. Terus? Èjuwâl kaulâ ènggi buru ka Depok. Buru ka Depok. Ka Depok nèka kaulâ bâdâ neng pasar. Entar dâ' bibi' sè è Depok. Tarètan sè è Depok nè. Alhamdulillah, kèsè nèka rèng la maso' bibi' nè'-binè'. Heeh. Ghi' la tarètan kaulâ jhughân. Heeh. La kaulâ nèka ghi' èparèngè napa kèsè? Tempat, napa? Enten lo' èparèngè tempat. Ngontrak kaulâ dâ' orèng Batam. Oh, ngontrak. Ènggi ngontrak. Untuk tempat, anu, roma? Ajuwâlân. Enten. Oh, ini roma. Mon roma nèka laèn. Nèka kaulâ langsung ka pasar kaulâ. Ngontrak nèka è pasar teppa' è adâ' ngeril, sèdhi ngeril. Kèng lo' aporong biring, è adâ' dhiddhi'. Ngontrak nèka bâkto nèka ollè samènggu ègusur, èpanadek polè. Tempat nèka? Ènggi, kaulâ ngontrak è ghâdhung rèng Batak. Pasar napa lagi, Mas? Pasar. Mè' gusur-gusur atau pada pindah? Lah, jhâ' rèng tempat nèka bânnè tempat resmi, hanya rèken tempat, rèken setting anu. Ghâdhunna ènggi, ghâdhunna PJKA. PJKA gitu. Ènggi. Samènggu kadhângan ègusur polè. Lah, sè kemma sè manèddhek polè, amodal polè. Nèka. Akhirnya orèng Batak nèka nyerra. Ghi' begitu orèng Batak nèka nyerra, kaulâ ca'èpon orèng Batak, lelo' ghi' manèddhek polè engko' wis neng kennengngan nèka. Ènggi la padi kaulâ akhirnya. Sing la nyerra. Oh, la, kan la ding sera la bhâi, tobuk kono sing masuk manèddhek motor. Ènggi. Enggak motoron, enggak motoron. Lo' sesuai nga. Terakhir tempat nèka, ènggi di kaulâ. Ènggi. Napa jualan apa, Pak, nèka? Kaulâ nèka jualan nyor waktu nèka. Alhamdulillah, berjalan abit kaulâ nèka jualan nyor. Abit kaulâ nèka nyor. Sampai sanapa taon nèka. Nèka bhânaran sampai hasil sanapa tempat dokternya? Ènggi la paling lebbi la 200. 200 nèka. Nyaman ghi bâkto nèka rèken. Sal begitu bertahun-tahun, napa kisah? Pas èkistè nèka ghâdhuwân model anu. Bahkan pertama manabi ta' kalèro. Santen peres. Santen peres nèka messinna bâkto nèka na'-kana' messen dâ' luar negeri. Sobung è dâlem negeri nèka ghi' sobung bâkto nèka. Pas sampè' bâdâ, gara-gara bâdâ nèka, akhirnya Kaulâ kala. Kala? Kala, ènggi. Rèng kaulâ laèn nèka ngangghuy santen peres, dhâddhi kaulâ lo' ta' ngangghuy. Kala ghulâ kala saingan. Orèng ngangghuy alat. Èngghi, orèng ngangghuy alat nèka sadhâjâ. Ghulâ lo' paju kadhibi', jhâreng orèng nèka lo' res-peres, encal preman. Ghulâ ghi' pagghun kala polè, cè'pon ghulâ. Aduh, la, la, la. Kala ghulâ akhèrra bâkto nèka buru dâ' soto. Ah, jual soto. Èngghi, neng tempat nèka, ya? Èngghi, neng tempat nèka jual soto. Lah, neng nyor nèka sanapa taon? Neng nyor nèka abit jhughân, buru mungkin 5 taon. Oh, 5 taon. Kurang lebih lah, 3 taon lah, anggap di sekitar 3 taon lah. Oke, oke, Mas. Berarti 5 taon. Iki wis cokop kebutuhan anu iki, kebutuhan rumah tangga. Oke, cokop. Akhir kala sareng apa, mesin. Nggih, sareng mesin, akhirnya pindah ke situ. Pindah ke situ. Soto dorong napa di netep? Bhunten. Kaulâ soto nèka kan ghâdhuwân tempat, ngghi. Ya, tempat nèka bi' kaulâ, ya, tempat di soto. Oh, tempat soto, ya. Ngghi, tempat di soto. Soto nasè' napa lontong? Soto nasè', soto nasè'. Soto nasè' nèka, bahkan soto nèka ghi' alhamdulillah èparèngè nyaman kaulâ rasa. Nèka. Ngghi, bahkan kaulâ, ghuru kaulâ rèken nèka ghâdhuwân ajuwâl soto neng napa ghi, Sa? Tempat-tempat mall-mall dâ' nèka. Oke. Ku rèken ghuruna kaulâ. Nèka. Dhâddhi rassa nèka bânnè bi' lo' padâ sareng soto-soto jalanan kissa. Oh. Ghâdhuwân soto favorit nèka. Sampèyan ajhâr ka orèng nèka? Ajhâr. Akhir maju soto. Akhirnya kaulâ rèken maju. Begitu maju-maju, pas rèng seppo kaulâ, seppo ngomor. Jadi, di adâ' sampèyan mennang tok, kèng kala ka budi. Ngghi, kala ka budi. Setengah penjahat sampèyan, Tan. Akadhi jahat lo' patè jahat, mon asli. Lah, mon lakon kan mennang è budi, Tan. Ngghi, kaulâ pas mennang è, ya, mennang è adâ', ya. Penjahat kan jahat. Aduh, la, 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 la. Sanapa taon neng soto? Abit kaulâ sekitar, lo' patè abit, kurang lebih.